봐. 그 마키가. Lema babrone. 왜 tatapanya meta regular poka post the pai ke bate to tilo pala bala. Ni mila ke we mu pare mata de Nak di ya. na peli ta regular pak lai la. Ke bolo ke ko de Good morning. ta cho ta ne pe chi blu ke cha ywa ta pe chi blu ke hipo ko polo ko mu kwa le to panya le to ke he do mala ma ko cha lo. So the first thing is we giving thanks to God for the family, for inviting every one of us here. Cái sai su kri te ra le awe ple posta ni he chu ju o ta ma de. Jesus said, let the children come to me. แต่ถ้าคนนี้เวลาพกควานะพกมือพกจิตภัณฑ์เนี่ยเอาไว้แค่เนี่ยพกเกลือเลยก็ใส่สุกรีก็ลืมทานเลยก็โดนน้ำได้ก็ใส่สุกรีก็ลืมทานได้หรอ So today we just want to welcome our children to come here in order to hear the word of God. แต่เก็บโคเซเลยเอาไว้ที่พกครอบครัวก็ดอกพกครอบครัวเบอร์ที่แต่คนนี้เมดาตาสิ่งนี้กระจายอยู่อันไหนหรอ The main topic that we are going to talk about is knowing God. แต่สิ่งนี้กระจายอยู่อันนี้มีการคัดลอกการดูหรอ So knowing God is very important for us. ปกพูดกันแล้วปกเพลทอมือเดนี้เนี่ยมือก็ว่าเลิกพักกีมือก็ว่าเลิกเอาไว้ได้เนี่ยโจเนี่ยเอาไว้เนี่ยตักมาอุดมีเด็กก็ว่า So supposing our children, if they are calling the parents, maybe auntie or aunt or something like that, so there is something wrong. แต่เดี๋ยวนี้เรื่องของคนเบรกเลยเนี่ยกระจายวันนี้ที่เราด่าความกันยอกัวเด้เนาะเป็นความกัวกระจายวันแล้วกระจายนี่ตัวอุบะกันแล้วก็กระจายเลิกกันกันแล้วถึงหน้าเตี้ยวันแล้วก็กระจายนี่จะนี่อุโร So nowadays, if we look around, we see that God has created so many people in this world, but most of the people they call God from other gods. คนในแต่ละคนเนี่ยมีแต่ละขลักกันเลยแต่สิ่งเนี่ยกระจายวันนี้หรอ So the important thing is to know God. แค่นี้โปรตัสสิกว่าเลยปกโพชีอาปมพบพระพูดจะได้พาเราอุปกรณ์เทหรอ So we got some question for children here today. แต่เรื่องอยู่พกควาเด้อเอาไว้สระขี้ตัวพกควานี่เอาไว้ไม่ให้โลจีอยู่พกเข้าโลจีเราสระขี้ตัวพกควาไม่ให้โลจีเนี่ยการรอชออุดเลยจะเลย So what is the difference between like if Brother Christone child and Pastor Abraham child, and what is the difference between those two? Like maybe like Nathan is coming to Pastor Abraham's house. So what is the difference? You don't know? Tin nhà bạn. เกณฑ์ไม่ให้โลจีเนี่ยหนุกไปแล้วปานก็บัว So if you supposing if you are at Pastor Abraham's house, would you be able to call him father? เต้ไม่จะพูดว่าหนุกไปแล้วปานก็บัว Yeah, because he is not your father. That's why you can't call him father. เอาไว้นี่เอาไว้ในการรอชอให้นี่ So there's the difference. Different. แต่เรื่องยัวพอดอกแล้วจะมียัวพวกนี้แต่แล้วจะมียัวพวกนั้นก็จะงานเรื่องยัวเนี่ยก็ระบุว่า So there is two different kind of people, like the children of God and not the children of God. Like let's say like non-believer. Okay, non-believer. That would be easy. Okay, they cannot call God as their father. แต่เรื่องชอบมีแล้วชอบได้แล้วแต่ว่าชอบอุดยันที่เรียกอะไร And what is the difference between chicken, like home chicken and wild chicken? What are the difference? They're wild chicken. Uh-huh. So what is the difference between all those kind of chicken? The wild chicken is just wild. It lives in the forest. The home chicken lives in your phone. Uh-huh. Yeah.
I never เดี๋ยวได้เลย ကနဲ့ချောမီနဲ့အိုးလေးဖွားဘူးလားတဲ့ချောင်းတော်လေးအိုးလေးဟိလား โอเค အာ แค่ชอมมี่นี่นึกไม่เปิดละชอบปุ๊บให้กินให้กินออดาจิอะ So what about wild chicken if we feed them are they gonna come They're wild. They bite. what's that They bite. they might I don't think so. I don't think so okay แกไม่มีรสชาติเดินไม่เปิดละชอบเราคนให้กินอะ so what about home chicken They'll totally eat it. yeah I will order โอเค ให้ order โอเคแต่เราชอบในอุเพอีแต่เลือกชอบมีเนี่ยเวลาที่มีแล้วอาจารย์เลยยามาคนจะไม่เปิดละชาในให้กินว่านี่มีเลือกชอบเดินนี่อาจารย์เลยยาคนจะไม่เปิดละชาในให้กิน so the difference is like the home chicken if we feed them and then they come to you but wild chicken they're not gonna come because they are not we are not the owner ยิ่งก็จะชอบก็ปีเดนี่มือฮัลโหลเขาเชื่อตรงบ้านนี่เอาไปให้กินแล้วจะหิวหรอ so supposing I have a chicken so like the time when they come home they have to come home ครอบครัวเลยเอาไว้อาจารย์เลยยาโห because I am the owner เมื่อเราเขาเนี่ยมือไม่คิดแล้วนี่อยู่พวกฟันนี่อยู่พวกมึงโอเคเลยเราเนี่ยให้กินแล้วจะหิวหรอ supposing my children also the same thing like the time for them to go to bed they have to come back home ครอบครัวเลยอาป่าเลยยาโหหรอ because I am the father อาโหแต่ตะโกนยังนี่แต่สิ่งนี้ก็จะยัวตะคันนี่แต่ละขลักกันดู therefore to know God is very important for us ชอมมีสิ่งนี้ก็จะหิ the wild chicken they know their home ผมมือพบว่าสิ่งนี้มัวกาหิ and children know their home อาแค่นี้เป็นกับพาโดนนะมาโลจุกราพวกความปลื้มเต่าหู and we're gonna learn about one of the child ลีเตโมเซอาเชิดโดลุยชีเยเชพูเยเนเตวดีดอกแค่กันนี่ซูตซาอุตเกดอกซูตซาฮาวตเกซูตฮาวเลซูชากุยาแพ้อียโคตเกอาเกดียัวเมยเฮชเลซูเมญาดีโซยกดิปูเพลปาซาสมูนี่หรอ เดี๋ยวโมเสสอย่าลืม เตโมเซอาเชิดโดลุยชีเยเชพูเย so Genesis chapter 45 verse 5แต่พอเราได้ไม่คิดเอาเนาะชอบพูดยังไงนะ and now do not be distressed and do not be angry with yourselves for selling me here because it was to save lives that God sent me ahead of you พวกความพูดกันเลยเวมีนะพูดกันเลยอาศิญญาวดาอาจารย์อยู่อ่ะ this child is knowing God เอาไว้ในมีนะซอยโยซาเต่าหุ่นเนาะ he is Joseph in the Bible เอาไว้มูดนี่นะเวลามีมอเลยเอาเวลาอาบุก็โดนโอเลตาสักิปูไม่เอาเวอาบุเนี่ยโอวาตเรียรอเอาเวบุเนี่ยเอาเวปอลอตาเลยเอาเวอาบุก็โด so one night he was dreaming about the grain so his grain is in the center but the other grain surrounding him and then bound down before his grain เอาไว้เต้นในเวลาอัดดอกปูดอกเวสิเดพันนี่แล้วตามีมอร์ใครอักเวสอรชักลาดะโอแล้วตามีมอก็จะ and he was telling his dream about his dream to his brothers and his brother get mad at him เวกเตล่าพูนี่พวกพ่อพัวตามีมอนี่เอาไว้เลือดถอดเวทถอดรอเอาไว้เลี้ยวเลือปฏิบัติก่อน actually Joseph's dream was fulfilled and he was in the foreign land ตาเกตตัวนักข่าวเลยก็มาลุ้นแล้วพวกพ่อพัวโอเน่ตาเกนดี so the first thing that we have learned from this child is เพื่อเวลโอเลเอาไว้ปฏิบัติก่อนเลยสปุติภาที่บัวเชื่อตอนนี้ when he was in the foreign land สปุติภามาเฮเลโอเน่เตระใจ and the wife of Potiphar came to him and said to him แค่นี้เลือดบุญประตูเนาะแต่ก็บอกว่าอุดรพนักขี้กาเราให้มีคือเลยอะ there's no other people in the house come and lay with me เอาไว้ซอยโยซาเนี่ยเตระใจเลือดบุญประตูโอ้โน่ครับวันนี้จะกระจายวันเลือดจะบาแล้วถูกแล้วปอกนาหากันหาปุ๊บอีเนาะ
And he said to his wife, the 45 wife, that if no one, even if no one is around us in the house, but my God that I worship him is here. ยมโมรยปามโตพี่บาจะเตาปุสุเกซาปาเตาปุสระมโตพี่บาความมโตนอกกับนอกนี่อันนี้ยัวโอเลือดพิมพ์อี Even if I don't have my parents or my pastor or my people, but God is with me here. ตามตัวรอดทอเพลพวกเขาพูดกาขบุนี่เอาไว้เมียตัดสินอย่างเดียว So the things that came out of Joseph's mouth is knowing God. มิตรมิตรสิญญาจัวบานี่อัพยัวเวมัดเดอใจอัพยัวเวชาวใจนี่อะแค่นี้เฮโอเคกูเลพาคิบุนี่แต่ตัวจะทอเพลนี่บ่ So if Joseph did not know God, like he was in a foreign land, and he may not be able to speak this kind of word. เวแต่คนยังเนี่ยพวกชีโอตนอแค่นี้เวลาเนี่ยไปเฮโอเลกูดีว่าพอจี And some of our children, we are also in the foreign land. อะแค่นี้สิโอเลสิมุสบาฮิบู Right now, you are in your parents' home. มูตนี้เนี่ยสิก็โดทอดี One day you will grow up. จะกูบาแล้วโอตลอดลอกอ่ะ You will go and live in somewhere else. สิเกดาบราโยซาโพ You might become Joseph. ตาลิปจอกเฮบาสิกูโอซิซิ There are a lot of temptation to come to you. แต่ตัวคนยังเนี่ยตากตัวเลยตัดสินญาอยู่ว่า So the word that we are talking about is knowing God. ยมมูโดยจะปาโอเลนแน่เดียวเนี่ยเวลาก็แน่เดียวอย่า My parents are in Nightdale, ยมมูจะปาบ้านอยู่ว่าเลยอยู่เกิดเดียเชิญตอนนี้ and my parents have a Thanksgiving service, พัทยาบราเตียจะรับตัดสินญาอยู่ว่า and Pastor Abraham talking about knowing God. อาคุมันเนี่ยจะมูโอ้ตะปูเนี่ยเอาไปอยู่ว่ากันเนี่ยจะกันเลยโชกุยอกันเลยนะตัวยา Therefore, if I am stay or live anywhere, I have to hold on to God. จากตัวเลือกคิดในใจหรอ The last thing is, พอคนเบรกเธอเนี่ยเอาไปว่าเราอยู่ว่าตัวเนี่ยอุระ there are a lot of people saying that there's no God. ตบาชอบข้าบาตบามุลิปาลาบาตบายอนมอดมีบา There's no religion for them. They don't worship Buddha. They don't worship God. They don't worship any kind of God in this world. จีมูตะกุบากุเซมูเนี่ยบาหรอ If we have money or if we have wisdom, knowledge, that's it. ภาษาปาเลโปเทวดีเลยนี่จอมาจออจอซีจอบอ I die. I don't know. That's the prophecy. Okay. คงเนี่ยจะคือจะบ้าอันนี้จะมาหรอเอาไปจะไม่เสียเนี่ยจะบัวหรอเอาไปมีทั่วมีย้อนเนี่ยบาก็จะรู้ว่าจะเนี่ยโอเค Yeah, meaning is like while I live, I will eat, I will do, I will get, and I will die. อากูเนี่ยจะสเตกันเนี่ยจะโฟคว้าเราคงมีโฟรอยอของมุตตะวันนี้ตัดสินใจย้อนเนี่ยมีแต่ละคลาการดูหรอ Therefore, I just want to encourage each and every one of us today that God, knowing God is very important. ถูกเวกว่าแล้วไปชินเอาพี่นี่เป็นแก้วเราไม่มีเราขอควาเด้อยูซาพูมีเลยอัมโมเสด็จพาเด้อหนอยูซาเนี่ยวิลล์ So we are Joseph. อาแค่นี้ปูเลยเอาไปรับปฏิบัติก่อนที We are in the foreign land now. เอาไปตาเราเล่นเนี่ยเล่มมาตาเนี่ยเอาไปได้เนี่ยมันอุ้มเลยเนาะ The place where you work or the place where you are, God is with you there. aku tak tolong jo sa pote berani awe pertengele nyonya ne sara mungkin itu ona ini jo ulo kalau ini mali So if we sing it like a little bit simple, like if we don't have Pastor Muke, but God is with me. moya choge ge photo kala tau phle chaga lo May the Lord bless you ku do mo do pa le awe kwai thu yo and parents and every one of us here. do pu we ko de do kwanya de Every one of us here. ta du pha do Thank you so much.